Yebeko na mefa daily graphic enhyase ema wa no pain na wo hwe anim ha say ya omo chese efiti December etwa mu no hu last year December ndana etoso adwenu mienu no na mpanyifo echese parliament eje eye manufacture of cement regulation 2023 LI 2480 womo eji tumu eno no sa wo pese ubebie company manufacturing company ubeye cement a was the kan krompan sana wakwasa wokoye production no was wokwaje licenses and sana wotumi aye ena eno no mo chese ebeboa amomo tumi de hyehyeye ne toto ne nyina ye adwuma na wokyere be no obi ankwan konsida ye se dan ye se awie na adwiragu bekom na cement na wono dwen se wato cement de ye adwuma ma cement akomu no na cement no emiti standard na nye papa nti eno nti no mo de sa regulation we aba enye no nko a wo se companies no a wo ewo eye manufacturing eye cement de dada no mo so no esese no ehyehyeye ne se mo nyina mo besan akọ munyina mo besan akwakwagye enkrata ansana CJ watumi atoaso ya adwuma no nti we no registration nti se bia beka so we ye na aba no ye bad ya ma o ma fe no mo bebie companies na se mfidi nyuma no mo de akwakoye sa de mepacho enti sa nti no wadaroma se wo bi dada wo de yakọ na kokọhye ho asem na ka ansana wache adwuma di ase empanyefo ni abrepa Ghana Standards Authority asore gidigidi yo mo be hwese pepepe yo be ye adwuma na eno dan chenso na se oba kratafeto so dumi ensa daily graphic ya a Jospon group of companies JGC and now womo ene a Reading University of Russia account to my bono when a partnership and omo ye and so ade hunu ne say emfie no ma edi animu no Ghana asuafo makomako hansia ene beko according tete ewo ehonom na sa entete no che say a masters and a doctor of philosophy degrees ewo agriculture related disciplines into Russia na bekwa kwaje santete no into no bibia fa kuadwuma ho nim de bia benya fa kuadwuma ho no e na obekọ akosua wo mutu sa na mo no se de be na Ghana emabuni asuafo na apia bontia ba no ebe wo sua hunu nim de sonko e wo kuadwuma mu no mo de ababoa ama Ghana kuadwuma akwanim into sa wo sha anamontoi ene speaker of parliament wagie tuma astampo so den na wo hwemfo ne eda ha ya Dr. ya wose edutuma wo no eyeso afo hwenwuma sua ho sem so wada habi sanso na Adlisian wa Japan wono so ye chief executive officer Edema Asian African Consortium no na Joseph Sian wa Japan wono so ye executive chairman Edema Jospon group of companies impanyifo nyina edfoni edanim hanoma chese o maya mana ye fe daily graphic e bomu amane na enwo chinso and the worker saying ebomu amane eye vat so the electricity so no se babia bedru de na tese wo say ye atadwen Ghana ni bia tede sija di mu komo e de ama obe koso anso e di mu komo ni bi ai na mame fa umra daily guide mu na yen hwe nsema eda ha vat ya e wo ECG sui eda ha kakra lands commission so e no mo chese e ba no sika wo mo egigye enkakra ye fa ha ye si ha revenue wo mo de ma man no oma bodwuma ma fie twemu no target omu di si omani so no a omu hwiri kosro be ye ohamu chiche mu dumienu 12% a eno so ho asem eda ha sei na omu chese target na kasa na omu 2022 a omu enya 164 million Ghana cedis eno no 2023 afene ko na wie ye no na omaji over 206 million Ghana cedis a na chese omu hwiri kosro pa be 12% a eye abasobo na executive secretary Edma Lands Commission Benjamin Arthur na wodi semu etudwa bra mu ekonhyiemu a na wo mo edin komo na afi wo mo ehwese de wo se nyoma toto yi no mo se bi wo de akoto parliament no so no mpanyifo ehwe ho asem eka na sije mede wo ekokata fatu su ensia na ya hwamane wo se bi ahomache no ye di kan bo atiefo amane ese akuapem south ekame ayese delegates ni bi adwa live because omo hunu ne se said the delay eba premise was a koso ni mu no wo mo empene sa enu ti no wo mo si members ni bi e wo polling station executives na kasa no ye wo MPP mo akwapem south no e dia to party nanim se wiki ya mu no wo mo hye na abato no enkoso na wo hye constituency poll no na omo ye se January 27 fetwa mu na beba so na enya maso ni nyina no ye nkrata bia Frank Edua won na ye abanka chepani wo mansini mu
no de ekoto party empanyefo nanim na so MPP amanyoko ni ma bia honom no che MC na kasa mukrampo no omo vete no wahu omo vete no na cheso omo kwakasa bia eno no ebetumi amadile bia bam na no chikrampo no se aspirants miensa bia ka kansie ne ho no enso den krata akwa party empanyefo no se womo enyi frankedu frim womo yini frim na akanse no mo makwan na enkoso sense ono amu no party no disqualify no onko vet onye hwe nti eside no no be ma edit tabo beto so ama abato na dilenti akwa pem south for MPP for so mo penintema to ma ba no apel mo ba bi afa na eno dan chen so mampani akufuado na wanemi 26 new DCEs abanya krachefo aduonu sia na opam wo no sije wasanso atuni esi wo manan na mekom na maboboso MCs no unza mesese ha ora Michael Obodai or UK and I was sign Iowa 550 o se dey I say good morning CJ. Iowa is also right. Smartin Cancer is the leader of the band, but it was Ejeku who did all the lead vocals. So it's Smartin Cancer and Ejeku. Yo ya tinasa di ya kansa jodi omu mienu nyina. Smartin Cancer ni Ejeku. Ayo abuwa ya de. Na CJ aban akrachefo a omo mansi makoma kwadwonu sia we foforo nti we CJ omo bet o de ma me komanim na wo hwa edi no enie nti wasum na mansi kwa wo mu a wonim se honom no yapam aban krachepani no na wahunu panyin a oba besi anan onya mesi agis assembly no agi ne tumi ho hyehyeye asa no wase ne tuma di ase na Prince Doma Amoa ewo Ahafuano North, Oscar Asare Andor ewo Amansia West, Dr. Amoatin Augustine Kwesi ewo Nkranza South, Mohammed Haruna ewo Pro East, Samson Bolu ewo Sine East, ena Moses Ahemfo ewo Awutu Senya West. Sanso ena wo hwemu omo makana okay, nti we ye kakra bi omode baye no eno no nti no de aka no wachi omo so ya pam omo no de megedi se eyiwasima asumasem dada yensa nkobọ so be tententen nti omo de omo nkona da obokrata ya making kan mu na bi tutu sa ase nanu ya nanu memenda memende we ye twam yi abato ekoso no ase bi suspect sa banya krachefo ni bi na omo sa de namu ne namase ne niema bi ohu ena no na nkofo keka se nyina so na nam so ma aban no na so mampani eto na mo etise ya wapam ebinom no nti no so ho asem wo ha na second lady Samira Bawumia ena ambassador Gina Blay ena Atward Lecha ene mpanyifo bi eka ho esi Ola at 70 anniversary cake no mo mu twa no na eho efe papa nto hwe da obakrata ya ne fetu so ensia ene o ma dedicate full page na ede ama Ola tie nie Ola Senior High School 70th anniversary na efe pa ti ma me Gina Blay na owo ha ya wono ansoso no chese oda ha yi sanso na ma me Samira Bawumia his excellency wono so eda ha Ola students and guests bi e ba ye na mo de da ha yi na Ola SHS prefect no bra no so ma ne speech da ha chese fefefe na ne hwe ha Samira Bawumia na ne self yo mu yi saa no wabo na duku kama ene ne sechi take a picture cre sechi take a picture cre na chese da ha fefefe ti no penyefo teacher ba ya school fo nkwada Ola SHS school cadet no chese wo mo do so asofo koye nyina akontache amana basunti daily guide mu amane na media ma no CJ na wo hwe Ghanaian Times a enkobo ne de no an ye de ama wo no ano ti no Jospon ene scholarship mo de be ma students hansia efie no mo be kwaje ntete eda ha o mampani akufo adon so abanya krachefo aduonu si opam wo ma wayi foforo no eda ha sei na TUC so demonstration mo ye so mo be ye e de atia aban no ewo sa tax also obaji wo ECG so no so eda ha na carpenter ni bi so ne ageli ni 10 years abaya ya wanya efie dumiensa wasisi akwada no nti no kota hyese onkoda fiase fie du eno so Ghanaian Times ma wosaka obekenkan nti CJ de bokrata na ni mu amane e ba ye de dodo no na ye de ama wo no na Afcon ekosu CJ mani agia over the weekend mani agia ma team ben country ben I Cote d'Ivoire yes me pese ye host a win na he adwuma ne bola boys boy ekaketwa bi ko mu kofie o unim se wo mu coach rankasa ya pam no
ya pamono Javier Renao se wama apamono Emma assistant coach no a ono ye Cote d'Ivoire Ivorian no ono ne di team na hye ne sabe 2 weeks here sao on ka on pesa am fa no pam okay on nanka Cote d'Ivoire for on coach ni fi on ko pesa am fa no na mo na keka kura wie na assistant coach ya onu ya Ivorian ni obeso team ni mo wa magic ya wadi omo bonu me hu say man boy oye onimu tuntum kama obi hiri head kwa no so hiri wo ba bi ogina no oh in fact omo kwa no mo lose e ka ketu wonim say ye omo no ye na sesan ye o because Ghana brain ni Mozambique yes say womo no nanka ye famu anesa calculation de nanka fiva Ghana but draw ni ba mu apena Cote d'Ivoire shase jubilate ye but wonim so omo ko Cote d'Ivoire akɔhwe matches ni bi ni kire say wo kɔ hɔ no ma the support krompo a Ivorians no e de ma Ghana no na ye massive pa and I say yes so ye support Cote d'Ivoire and in fact omo bobo me say na no me da no na ye grace na no me da ball na Cote d'Ivoire any omni mali na boy me boy omni mali board na ye grace 90 minutes aso omo de ka one no see 90 minutes no matika no extra time 120 minutes ni nyina aso extra 1 minute aye de to so na dam we say tete na Ghana na bobo no party no omo wie na Cote d'Ivoire ho na me say afa na wo siago mo say no she stadium ho Cote d'Ivoire for oh my goodness boy there enti no some in Nigeria dey be kosia wo so mo bo mo de no mo say Nigeria for pa minim say e be ye den match no finals na no money Nigeria for babebo no oh chale Cote d'Ivoire fire there o ma ya there o ma ya there say o ma justify their inclusion e knockout round of 16 knockout stage o ma ya there no we are rooting for Cote d'Ivoire na South Africa for so omu keeper no so only Cabo Verde for the boy keeper ni solid Williams penalties by 4 and I was not surprised say onya man of the match at the end of the game. So even within the 90 minutes now no more no. Since Abrantia no fantastic. South Africa first just for years almost to be crampon no semi-finals now. And you know I feel we ankasa no AFCON no surprises in the draw so countries are penetrating in no intense as the last 2 years as Senegal and Egypt call finance no that countries when you be anyone more crop out didn't cramp at home you know it's all good and we are rooting for and then it is Abena Kived for no omu esu say them me kwani beso mu free mu ntem na senior players pan said na omu 2 penalties hey keeper na good Abena keeper na good to see yeah try so be san about 7th and no bebo semi-finals yeah na win ni say dey kente no aba no wait demonstration na be ko bi 14th no yenya ebe ko bi demonstration na ayi so go ne ya sports gurus ya omo media mu ye no yenya ide ho bagim because $8.5 million no so mo de call AFCON no minim de akoye wa AFCON na won betumi de sika no esa do de na mo koye ye kente no mo toy na say Cote d'Ivoire na mo kotena mu no ana say de CJ aduane na be tie sports analyst ba ko Nigeria e buy some budget come they buy less than $2 million Namibia by less than $1 million no me de call ye here kodu e de sika kakraka we say sika de sepa public accounts committee wo mo hwe sika mu mayen demonstration e nyina de ho bagim she mai na qualify women world cup no e de fa mo ho pese mbonum bi ma ho anwum be na mbom fa ma ho special song pa say Friday na mini ha Friday na utumi me shada pa you have got pa me shada pa anwum ni mo de me pe enfame nko ho okwan edo okwan enfame nko ho kodwantwi usuba baba media enfame nko ho kodwantwi he mama na je say ye fa to aso saa ye fa to aso na CJ ehhehwe nwum yi so ahu na ye beda CJ temafo ya de temafo ya de na no memenda ya ye sofo SK obadi eto safre no me ndai na yeni course so Assemblies of God Asafo Central ye no tema community 4 na CJ wo hye
obi wo ma watie so obi so watie so for SK over 10 years obi so watie be 13 years obi fra kropon obi fra chimasafo watie so for SK ye na dru so no ba bia wo bia no peso oba na obehwe no bi no so ne kakra wa wode mabusua enti tamafo waya de o nyame sramo ba bia wo free bia wo ba ye ebeja yen bra na yesie osofo SK obade on shrawo nim so de wakodro sumdwem ba bia ye sika free e de beboa ye on sha na mu mayen edi ni dross nye nyina na metimi abobo ye ni so mu nyina wode amaye de amayen na sa nyambo ade chena te se CJ ati mu hyehyehye e wo ha na me wo so don no a na eya aseda e na multimedia adwuma ko ye de mamu nyina mu beja yen ya me shramo Abena onyum nini Aisha yanko Seni wasi wutamina Shani wanti makuna Jim FM 106.3 Only God can stop us now 106.3 FM Hey Hey CJ when you take for one surprise Hey, her current kidnap champagne. I said the kicking one at the mouth, and I don't want to buy. Yeah, Vinamino. Facebook. And if you don't show, oh, wow. Oh, the carol. TJ, I wish I would say. Oh, Mrs. Forson. Mini baby free. Mrs. Forson. Odo you. Nyamisha wate. No to kwan na wu. Omo akoma so ade nyina mrem. Me keke ni nie Aisha. Peja wate na atiefo enhye. Oh, wow. Fe. Oh, today. Happy birthday, Abena Opokua Ahweneɛ. Oh, CJ, me da say. There's a challenge, no. He say we need the diaba. It is a cow dear no. Where Mrs. Forson dear. It's Mrs. Forson. I said that in our dear. Me don't what. Yavenyo can see a pa mani so. Where surprise? They best chatted cake, you know. Yeah, boy, and you go to clone Anam. So you know, we are some man no chat. Oh my, my knife is your bag. We to share of fast number of Middletown. Domi, Mumra, Abena on Chanik. Jim FM 106.3 God can stop us now 106.3 FM With them. Adom 106.3 FM. Abena enjoy. Mumbuano no ncha. Michelle, papa. Cake nede. Zije cake nede. Cake nede. Aisha. Abena. CJ. Happy belated birthday to you. Thank you so much. Mame Kase, ever since I was joining Adwuma Ekoi and Kenka Oba Dwaso Nsem Dwumadie eso. You've been a fantastic person. Oh, thank you. And ahwode a wode ye adwuma ne sene a woni nipa entamutie no. Ade amani so pa. And so on this special day I want to wish you God's blessings. If you are no na mentumi amba. Because if you are nya bibia betwa makoma nka meba ha. Me pa na den. Enti nyame nhyira. Amen. Mensesa koso a ye ne sene a wo ye no na na ko ema wa hoden ne apomden. All of us, yeah, I will show you soon. We all love you. And we so much appreciate you. Oh, I love you too. Oh, CJ,
CJ nyamisha we ya surprise so because I know that birthday dey yet to so CJ dey need aba oh che dey CJ oh che dey what you see it's no nyamisha mu nyamisha many some do hey in fact I'm loved CJ Maya Manabruso nyamisha mu nyina ma me wate enti say dey CJ me kwa ne sana